Wadjalabat, balay na kalasyaw, sumanaggawa na lapida. On kakaaro, no anapan nyo so pampagawaan na lapida, para saray inanaroyod bilay, ang gapulat bilay. Wadja, so lapida maker. Ano anapan nyo raramay mararakap, tan mo nga manggawa na lapida. Wadjalabat mananya, poblasyon is, dyan sa may kanto na Burgos Street. Tan putag na J10 Construction Supply. So asing singgaro para pud gapon ay para pud baloy. So adya si Sir Johnson plus wala ni ramay upor na ramay granite. No granite so gabayo ya untalan ikarga ut sa karatula na saray pansyon no gabayon talaga napabali-bali. Naidan na mararakop yang aran usaray nanaro yung pilay. Sigatuya so iyo product si kayo o unya sa panagawaday lapida wadjalaba la. Araramay dwaran ugugaw si kararaya so master na panadukit na lapida. So si katuya nagaro. Si katuya so negosyo talaga gano kabigan kailangan totoo. Expert laray gumagawa da job po. Claro. Hello, araraya so gumagawa da arari papalula ken tuling ran sir. From Eric. From Eric. Ken Cyrus, si Kararaya. Anak yung Raya, boss? Anak ko raya. Okay, Venus. Puro rin daw po madaya. Sigurado, dakal mas makaning nga chicks sa si Karawa. So, Lapida Maker, what just yung contact number da, lugabayo'y made to order. Abay man ni lugawan. What just si boss, si Katuya may amo, si Katuya may napanagputan nyo. Anak ko nyo na may balibaliran lapida para sa inanaruyod bulay. Inanaruyod bulay lang tayo, ang kapulat bulay wa. So si boss, si Katuya may manager mismo, tulay ka rin sir. Johnson Ignacio. Sir Johnson Ignacio, Antura may yung priyot saray totoo. Dati ano, ang tatay sa aliwan ba? No, araramay nariyod pilay, kanya po nilapit na da. Laki lapa dyan, barangay, Poblasyon S. Ay, population. Lasyaw Pangasinan. Wadyang ya manggagaway lapida. So, nya kagaro niya may so modelo dam lapida. Si Katuya so oportan si kaya ni magpili kila. Antura may presyon niya po sa ino ara may marble eh. No, the marble sa prices po, taman 1.7 sa kagaran. No amay untan irang gagawad dala batay. Ayara rama so 1.7. 1.7 nila ratan. No amay medyo May granite, marble. 9K to 8K. ay special na talaga ano. Depende yan ngaran. Okay. Gara so with picture laman. With picture. With picture laman, porcelain picture. Okay, bali-bali. Talagang no, hanap pa nyo rin bali-bali. Para rakap iran lapida. Si Katuya pangaliwan nyo, Jalabat at Kindi Sir. Sir Johnson. Ang may lapida maker. Plus, wala ni contact number naman. Sa radyoran ni tawagan. No, hanap pa nyo rin. Pa-order kayo. Made to order, ba? Made to order. Okay, made to order. Di Katuya papagalan, sir, ba? No, singa sa bayaran na nga, wala discount na. Wala. Okay. No, marami ko siya tayo. Kailangan tan may sambo. Sulapin na. 2 days. Naalaran na po. Okay, Venus. Atong Venus magmanayawa. So, aratan na magkakaro. Talagang anapan tayo si Sir Johnson. Kasi Katuya. So, makapangitor na untan lang bali-baliran lapit na. Paano na itandiray pagalang respeto at saray na naroon tayong bilay ang Kapulara Jawa. So, salamat sa rin, Boss Johnson. Okay. Sige, salamat. Okay. Si Sir Johnson.